E mana tu e Samoa atua le alofa whātina o le sunga ya Sua Julia Walwag o le Adra Samoa a le kalesia sofitu misiona i lalovaya. O le sunga Sua le na pulel por kalame fsosoani le Adra, manui ai le whaitau fia o ainga lima vai o Samoa i whale nofo o tongala au aina muala ngā tupe ma le soifua manuia ai o tau mafa le lata le lua se fulu tau sanga. Peita e tu malo ai le vai aso talu ai le sunga Sua, o silia le se fulu masina talo na malo lo mai le ngā ruenga le Adra Samoa. Ai le i atoa se tau sanga, talu ona tu ua fo le malo le sunga Seiuli Walwag, oni au na wai longa lala ua tautua ya Samoa mauna tangata. Mamai tawina le soli muli vai atuai foi o la alo. Peita i o vale alofa ma le amana ia ai o le faalo alongia. O le sunga Sua i lana tautua, lea ua tofa ai le sauninga whapitoa i le afiafia nei, lea solua so 5 o Novema, mai le ofisa ma le pulenga o le Adra Samoa, whaatasiai ma le ofisa o le asofitu misiona, e whaia i wawala i le ono i le afiafi. E o mai nei watusa ma le sfulu iwa lau whai ngā ruenga le Adra i Samoa, o lo mana tua pēlo la tu taimi o ngā ruenga ma le sunga Sua, ai o le ofisa o le misiona. O whamanuanga o ainga i whale nofo, ma isi au nanga le Adra, o mole mawina le abatu iai o le wha moenga o le malo, e ala i le wha awala ati iai o vai ngā tupe, e wha foe e le Adra, le whawina o whale ma isi fisosoani i ainga 5 vai o le tātua tunu. E le tausanga whaal tupe lu olua tolu lu olua wha, na wha soa atu iai e le malo se vaenga o lana tupe wha soa, e awha miliona tala i le Adra. E o atu le luas fuluono whale nofo na mawhaiona fausia. Peitai, o le tausanga whaal tupe le nei lua olua whalu olua 5, na fola ai fo i leisi vai ngā tupe mo ngā ruenga whaatino le Adra. Ai mai sei lava le fausia lea o whale nofo mo ainga, o lo o anga waa ele nā fo i whaamanuianga mai le malo Samoa. O lo o ngā lurue whaatasiai ma le mta ngā ruenga o tinam tamaitai ma ngā fsotai ma le Adra o Samoa. O le sauninga whaale ainga o le sunga Sua Julia Walwag e ese mai le fiafina nei ma le ofisa le Adra Samoa ma le ofisa le Sistak Misiona. Lona sauninga whaale ainga le stofi ma ona toe sauninga le sfraile soa i o le vai so nei. O atatalai nei le ofisa fo mo talo sanga visa malanga i New Zealand i le sanga lele i taufusi i talo mai ana nafile so whao Novema. Mo tangata Samoa, o inae whaulu lau talo sanga i se visa malanga i New Zealand, mai le asonga fua le sfraile i vai le tai au le whae le fiafi. O le ofisa le peo na ta ua i le itu lau o le malo New Zealand mo whamlanga inga, e mo au nanga tau i talo sanga visa malanga, i le whapaanga ma le VFS Global. Mai ua tāpunia fo i talu mai le Samoa mua Novema le ofisa malanga New Zealand, sa maasa ni ai ona matala i le itu lai tasi, peitai o visa talo sanga i pepa, e iwa se fulu tala e totongi e ese mai le tau le visa New Zealand, e 5 se lau onus fulu tala. Na tala noa ai le tina ia Ruta Manu, e silia i lava, le aveloa i ofisa malanga lato te whaangau i ina o tato visa e malanga i New Zealand. Inisi o tala, o le lotu tu whaatasi e le ainga o le whaasi Alaska i Amerika, leisi leo mōli mawola o le malanga malea tua, ina ua tau nuu malmanuia alva senga o whaipule, male tai fono o le vanga wha upwhai le whaas, il stete o Amerika i mātu i whai unga o le vaiaso, i California ma malanga tua i Alaska, ma whai sa pati whaatasi ai, ma ainga ai o le mamalu o Samoa i Alaska na nafi, o le aunga e peo na sao nol te fono le sunga la aulia le mali toa pola te vao le ua te Fosi Schmidt o le asia singa ma whaaftai a Samoa tapo ia ma alanga ina wha manuianga le atua i a Samoa. O le tamil sanga le wha se steto Amerika i matu o lo la fo tupe ai fo i Samoa i nga vaenga o laulangi o sa o le wha mantunga o le tolu tau sanga talo na tula i mai le whainga malo o le whaas. O se leni e maua e pe onata ua le komiti a Samoa i Amerika, California. O le afsosoani e whaua i se whale o le whaasi a pia ma sona ofisa. Talo le taiminei o lo whaafoe umana mea whai i le maota o le teiteifono i ala uli vaitele i le maota Samoa. Inisi o tala,
O le pili tau whaofia le sunga le whaipule MP Tanielu tu yono o lo ofina wina ai le toe whaafo I mai o le citizeni New Zealand o tangata Samoa o lo whaasoro pelo na ilo ina le parlemene o New Zealand. O le whamtalanga tustusia mai le sunga tele ai Edwin Puni. O le fono sui o le Pasifika i Aotearoa tusi ai. O le tatou sa ilinga malo lea o lo ofia ngai ma Samoa po ofia lava o laulangi o lo lala ma papa au mai ai. Ia toi whafo mai le citizeni New Zealand o tangata Samoa. E peo na au mai a pe whai unga whamsinonga mawulu ngai Britannia le Privy Council. Ai sa toi ava e seina e le tula fono citizeni Western Samoa Act Siva Valulua. O le tausanga e luafe ma le tolu sa toi la ngai le neimta upu. E le mau o citizeni. Lea sa savalia i le parlemene e le mamalu o Samoa ma tu ina atua I se talo sanga po le petition o lo o yele sa ini ngā lima e sili atu le iwa sfuruafe. Peita ia le itafa le fina ngalo le whainga malo sa ia ile nā taimi. O le to ina atu o le citizeni o se isi atu nuu ini tangata anu o se isi atu nuu sa ia pule ina. E le itupu mua le lolangi e peo na iai wha maunga o saunoanga al parlemene o New Zealand o whaiel tōlau laungalona lua o le pili tau wha hofi le nei le stofi lua wha o ke topa lua o lua wha. O le whaaftai tele I le atua o na stulanga mawa e le mwhai o na au wha tasio vang wha upwhai uma e ono o lo o le parlemene o New Zealand e langolango le pasi o le pili tau wha hofi o MP Tanielu tu yono I lona tōlau laungalona lua. O lo whaapi I fo I li poti sa tu ina mai e le Department of Internal Affairs o lo whautua I nai le soa komiti. E tele vaenga e leo whaamalia I nai whinaunga sa tu ina atu I leilo I longa le soa komiti e le ngata I le leanga waa o whanau po descendants o le le ai o se suinga I le sfultau sanga talo na maul citizen New Zealand o na whaatoanga wa ale il pensiona. Whaapea le tupe to tongi mo le whauluina o le tal sanga mo le citizeni. O lo iai vaenga e le oi tutonu o le pili tau wha ofisa ave iai fina ngā loia o fiai le tulanga whainga tā o lo iai visa e malanga mai ai New Zealand e asi ainga e maisa o le fia malanga mo wha alavelave. E ui I le langolango ina e le li poti ale ofisa o le vai fafo o le malo New Zealand na avatu I le komiti wha parlemene o le anga wa ai o suli le citizeni New Zealand peitai o lo ta lia le whaitaunga lona tolu o le pili, mani teuteunga, pefa amata e langolango ina e le parlemene a New Zealand le anga waa o suli.